Kenapa saya apa itu bilang obesitas? Karena saya lihat dari gerak-geriknya juga dari tingkah lakunya, dari pola makannya itu sudah menunjukkan burung ini obesitas. Soalnya burung ini di dalam sangkar itu nggak mau tenang, teman-teman. Jadi gerak sedikit itu burung langsung mangap, ribet, terus minta mandi terus. Nah, Terus burung itu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Halo teman-teman kicomania Sobat kacermania Dimanapun berada Semoga selalu diberi kesehatan dan keselamatan Oke teman-teman, jumpa lagi di channel CP Kicau Channel yang membahas tentang seputaran rawatan pada burung kacer Membahas rawatan harian sampai rawatan lomba Membahas semua permasalahan pada burung kacer Di video kali ini saya mau membahas tentang burung baru ini teman-teman ini baru beli kemarin. Dari pemiliknya itu permasalahannya itu burung gampang mangap, doyan mandi, jarang bunyi. Ketika pindah lokasi itu enggak ada respon. Dan sekarang pun sampai sini belum terpantau bunyi ya, teman-teman. Jadi nanti kita lihat apa penyebabnya dan bagaimana untuk atasinya. Oke, teman-teman, simak terus, jangan skip agar tidak ketinggalan penjelasan-penjelasannya. Jadi, untuk teman-teman kicau mania yang baru menemukan channel CB Kicau yang belum subscribe, silahkan subscribe terlebih dahulu dan jangan lupa like, komen, dan share. Dan tekan notifikasi lonceng agar tidak ketinggalan. Pen... Oke, teman-teman, lanjut lagi ke pokok pembahasan. Jadi, ini burung ceritanya gini, teman-teman: sebelum kita bahas untuk atasinya, ya, kita lihat riwayatnya dulu nah, ini burung ini burung tuh temen tuh beli itu dari pemilik yang lama itu katanya sudah gacor udah mau buka ekor ya teman-teman tapi terus dibeli teman itu enggak enggak bunyi jadi cuma mangap atau kayak burung stres hilang gitu dan sampai sekarang satu minggu ini belum terpatanya cuma bunyi biasa ya teman-teman nah terus temen itu pusing rawat burung ini karena nggak mau yang instan makanya sudah langsung dijual lagi langsung tawarin saya saya beli coba kita rawat karena kalau saya jujur sama teman ya teman-teman saya burung-burungnya itu enggak ada yang langsung jadi jadi burung rumahan burung yang bermasalah jadi kita tuh gimana ya harus lebih jeli gitu loh lebih nikmati prosesnya harus bersabar karena enggak ada burung yang instan gitu loh kita tetap harus rawat dulu kita lihat dulu kayak gimana maunya nah, ini sekarang udah mau menunjukkan positif ya teman-teman karena kemarin itu datang itu burung hobi banget mandi teman-teman jadi sampai sini tuh saya juga belum tahu ini suaranya itu kayak gimana materinya belum tahu Lop nya aja belum tahu nah, karena sampai di rumah saya ini burung itu kerjanya cuma mangap, gribek hobi banget mandi padahal burung ini dari teman itu dari rumah ke perjalanan ke rumah saya itu cuma berapa ya 3 menitan lah, soalnya cuma dekat atau tanggal, nah, tapi burung ini langsung mangap, gak ada respon. Nah, dan langsung saya lihat, burungnya itu prediksi saya, prediksi kuat saya, ya, teman-teman. Ini burung obesitas nah, karena saya lihat burung ini, walaupun jangan lihat bodinya ya teman tapi kita lihat apa itu gerak geriknya kalau soal body kan ada yang kacer itu berbody kecil sedang dan besar ini termasuk body besar tapi ini juga mengalami obesitas makanya dia itu Kenapa saya apa itu bilang obesitas? Karena saya lihat dari gerak-geriknya juga dari tingkah lakunya, dari pola makannya itu sudah menunjukkan burung ini obesitas. Soalnya burung ini di dalam sangkar itu enggak mau tenang, teman-teman. Jadi gerak sedikit itu burung langsung mangap, ribet, terus minta mandi terus. Nah, Terus burung itu ketika pindah tempat itu enggak ada respon. Paling enggak nanti cuma matung gitu. Soalnya benar dari apa itu temen itu langsung enggak ada respon, enggak mau bunyi. Mangap, mangap itu hampir satu jam teman-teman. Nah, terus untuk atasinya saya gini teman-teman. Burung ini jangan Diberi ekstra voting karena temen itu gini, niatnya itu diberi kroto, diberi jangkrik, jor jangkrik biar itu mau gacor. Ternyata salah malah nambah parah, mangapnya. Ternyata burung malah nggak bunyi, malas keripik semakin parah, dan burung itu gampang mangap. Kemarin langsung saya apa itu sampai sini langsung saya rawat itu mandi itu sampai tiga kali burung ini teman-teman jadi dari rumah teman langsung siang itu habis diantar itu ke rumah saya itu saya mandikan lagi mau mandi malam malam mau mandi jadi saking panasnya suhu tubuhnya dia itu sangat-sangat lebih mandi nah ini yang namanya hobi mandi belum hobi bunyi ya ini burungnya makanya kalau kayak gini dirawat mau diberi extra wading apapun itu enggak enggak bakalan jadi benar jadi langkah selak, langkahnya itu ya juga ya harus kita netralin dulu mau di jor proto jor uha jor cangre, enggak Responnya gak bakalan positif kalau kayak gini, kalau permasalahannya ini. Jadi kemarin itu langsung saya usir rawatan, itu harian saya ablak total ya teman-teman. Kalau teman-teman dapat model kayak gini, permasalahan kayak gini, itu langsung ablak total aja. Terus mandinya itu mandi, ikuti burung. Jadi misal burung itu emang apa itu di dalam sangar itu kelihatan gelisah naik turun sambil geribik eh, udah langsung masukkan karamba aja berarti burung itu emang suhu tubuhnya itu bener-bener over kita ikuti aja jadi mandi untuk burung yang masih apa itu parah penyakitnya itu itu kasih aja teman-teman jadi mau itu sehari mau mandi tiga kali dua kali ataupun empat kali itu kasih aja hajar aja soalnya biar dia tuh mau apa itu cepet gitu loh ke, ke titik stabilnya sama, sama burung itu biar cepet kurus lah soalnya banyak yang belum tahu tentang mandi ini manfaat mandi ini sebenarnya bukan apa itu bukan jemur ya teman-teman yang untuk melangsingkan untuk menurunkan apa itu membakar lemak tapi mandilah ini yang bisa membakar lemak uh, tapi teman-teman itu banyak yang masih menyebelekan tentang pola mandi kacer kok jarang dimandikan layu lemes to Ya. Terus sementara jangan diberi extra folding dulu ya teman-teman. Harian aplak total. Dan untuk penjemuran kita stop dulu. Dan misalkan malah kalau ada umbaran kita umbar. Berhubung saya enggak ada umbaran, jadi cuma saya apa itu ditaruh sangat harian ya teman-teman. Jadi kita rawat slow aja Nikmati prosesnya Jangan ambisi Soalnya yang awalnya jadi ambisi itu nanti tetap Ujung-ujungnya nggak mau sabar Nanti jual lagi Wah daya mumet no nah, jadi untuk langkahnya itu ya teman-teman untuk mengatasi burung obesitas yang hobinya mandi, gripit, gak mau bunyi, pindah lokasi mangap nah, itu gini harian ablak dulu terus apa itu extra voting dinolkan dulu mandi kita kasih tiap hari dan jemur kita stop dulu nanti kalau burung ini udah nggak respon maksudnya udah nggak terlalu suka mandi itu baru nanti kita kasih jemur dulu, Jadi gitu ya kan? Kayak rawatan restart ulang. Nah, karena kalau model gini, kalau dikasih ekstra feeding, itu hasilnya negatif teman-teman. Jadi burung nanti malah langsung gripik, malah gripiknya parah. Nanti pindah lokasi mangap lagi. Tapi alhamdulillah ini teman-teman udah kelihatan dari gerak-geriknya ini soalnya kemarin itu datang pas saya awal koloni ini ini burung cuma diam ini udah bulunya itu udah agak ngembang teman-teman tadi udah ada apa itu respon dia itu mau narung tapi belum mau bunyi tapi ini kan bisa dilihat teman-teman burung itu nggak mau tenang di dalam sangkar pun dia itu gelisah loncat-loncat nah ya ini ini teman-teman itu banyak yang di PHP kalau model kacer kayak gini katanya burung kurang lah ini padahal burung over ini nah ini ditambah extra folding lah tambah parah nomor nah, nyamannya enggak responnya burung emang badannya sing tapi mangap enggak mau bunyi jadi banyak teman-teman itu yang di PHP sama Kacer sebenarnya jadi burung gak bunyi, langsung <tuh> hajar ekstra vode. tanpa melihat apa itu riwayat burungnya, tingkah laku burungnya. Ini gak bisa, teman-teman, kalau kacer loh. Soalnya kacer ini burung berbeda, tertinggi, beda kalau sama murai cucak hijau gitu, jadi intinya untuk kerawatannya ya teman-teman untuk mengalami obesitas itu jika teman-teman itu mengala, apa itu mendapatkan burung yang kasus kayak gini itu usahakan harian kita abrak dulu ya teman-teman dan mandinya ikuti kemauan burung kacernya saja nah udah mau respon teman-teman jadi jangan gegabah langsung beri extra voting jadi masih teman-teman itu sebenarnya masih Ini beranggapan enggak gini extra voting itu semua jadi positif gitu padahal kalau extra voting ini diberikan ke burung yang belum bisa mencerna ini berarti malah justru yang bikin masalah ya extra ini teman-teman makanya saya tekankan kepada teman-teman ini bersabar jadi kita bikin pondasinya dulu gitu teman teman jadi kalau pondasi kokoh itu otomatis nanti kedepannya itu bila ini mau nampil itu juga akan stabil ya teman-teman jadi intinya itu cuma kita itu beli bahan murah harus juga sabar berani ngolah gitu Jadi, ini nanti burung itu kalau mandinya masih heboh juga nanti tetap saya hajar mandi dulu teman-teman mandi kita kasih apa itu ikutilah kalau burung udah kelihatan bisa kayak gini nanti habis apa itu rawatan itu kasih mandi nanti sore kita tawarin mandi lagi kalau misal sore masih mau mandi lagi kita lihat nanti malam malam kita lihat responnya kalau burung itu masih kelihatan gelisah kayak gini loncat-loncat tangkringan naik turun tangkringan terus burung kribik kita kasih mandi lagi gak usah mikirin drop burung kayak gini dropnya lama teman-teman jadi kalau tidak di apa itu tidak dimandikan, ini malah burung nanti malah lemes, enggak. Jadi malah apa itu parah nanti. Jadi kita ikutin aja, kasih mandi lah. Jadi kalau untuk pemandian itu kita lihat kondisinya burung. Jadi banyak teman-teman itu yang ribet itu enggak dimandikan padahal itu respon burung penunjukan burung terhadap kita gitu loh lah berarti ini bos saya gerah nih bos mandikan dong kan kayak gitu intinya dipikir nalo kayak gitu ya teman-teman tapi banyak teman, teman yang mengabaikan jadi intinya itu kita bikin nyaman burungnya gitu loh Oke teman-teman, nanti lihat respon perubahan-perubahan berikutnya teman-teman. Jadi tetap nanti saya share dari burung ini permasalahannya ini burung baru ini tetap saya share perubahan perubahannya Tunggu aja. Nanti jadi untuk teman-teman yang belum subscribe silahkan subscribe terlebih dahulu dan jangan lupa like, komen dan share dan tekan notifikasi lonceng agar tidak ketinggalan video-video terbarunya. Oke teman-teman, sampai di sini dulu untuk pembahasannya. Oke teman-teman, salam kicau salam kacermania orang bakong, orang kacer.